Lebaran kado. Eh, iya. Singa menawa penganika. Eh, iya, singa menawa. Yatna-yatna penganika ngamong iya pramana. Benah-benahan iban ini apa? Apanya? Eh, Diah Singa Menawa. Wéh, Nyai Diah Singa Menawa. Mapan kowe nganika luh Anesti Naranjana mati wati wong tan pedot. Mapan Nyai nglancarné madan kesaktian ané luh Anesti Naranjana. Memati-mati wong tanpa dosa. Agung dena kurang pati dosamu. Gedé pesan dosan. Yatna pengen aku ngamong jiwa pramana. Luwih. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon. Wow. Alon-alon. Iya, alon-alon Gusti Patih. Mundur, mundur. Yéti, teriak kamu. Ayo, nyaman cok, jiwa pramana sino. Aduh. Aduh. Minimal.